bajo el vasto firmamento donde los gemelos eternos danzan entre las constelaciones, Géminis despierta con la primera luz del alba, sediento de movimiento, de curiosidad, de señales sutiles que soplan entre los pliegues del viento. Es el hijo del aire, mensajero de los dioses, tejedores de palabras y pensamientos, cazador de matices invisibles que otros ojos no logran percibir. Su felicidad no se construye en los grandes gestos, sino en los pequeños destellos que encienden su espíritu inquieto, en los hilos diminutos de la vida que lo conectan con la vibración del universo. Cada sonido, cada olor, cada coincidencia casual alimenta su mente luminosa. Un amanecer diferente, una conversación inesperada, la textura de una hoja entre sus dedos o el murmullo de una idea nueva que se forma en su cabeza son suficientes para levantarle el ánimo y recordarle que el mundo está lleno de misterios que vale la pena explorar. Para Géminis, el placer más puro reside en el descubrimiento. La novedad es su elixir. Se regocija con las sorpresas cotidianas, con los pequeños cambios que rompen la monotonía y le permiten reinventarse una y otra vez. El universo le regaló el don del intelecto y la palabra, y en su felicidad laten los matices de una conversación viva, el brillo de una mente que lo comprende, el juego de las ideas lanzadas al aire como estrellas fugaces. Nada le alegra más que sentir la complicidad mental de alguien que sigue el ritmo de sus pensamientos cambiantes, que ríe con él en los giros inesperados de un diálogo que parece no tener fin. En esos momentos, Géminis se siente completo, como si las dos mitades de su alma se reflejaran una en la otra. Su corazón se alimenta de lo efímero, de lo ligero, de los instantes en los que el tiempo parece detenerse para dejar paso a la inspiración. Puede encontrar felicidad en la brisa que mueve las cortinas, en una melodía que surge de repente, en un mensaje corto lleno de ingenio o en una mirada cómplice que le devuelve la chispa de su propio humor. Son esos fragmentos del día, aparentemente insignificantes, los que encienden su entusiasmo y le recuerdan que vivir es un arte de observar lo pequeño y transformarlo en algo grande. Géminis celebra la multiplicidad, la posibilidad infinita. Se alegra con los cambios, con la libertad de elegir, con la sensación de que cada día puede empezar de una forma nueva. Los pequeños detalles son, para él, como ráfagas de aire fresco, el olor del café por la mañana, una idea anotada en una servilleta, la risa espontánea de un amigo, una frase ingeniosa escuchada al pasar. Todo lo inspira, todo lo invita a soñar despierto. En su mente, cada estímulo es una chispa que se multiplica y da vida a 1000 pensamientos. Su felicidad, más que una meta, es un estado de movimiento continuo. En el alma de Géminis habita el niño eterno que nunca deja de asombrarse. Su alegría surge de lo imprevisible, de lo que cambia sin previo aviso, de lo que rompe la rutina y abre una puerta al misterio. No necesita posesiones ni promesas grandilocuentes, le basta con un gesto sincero, una palabra nueva, un descubrimiento casual. Allí, entre los pliegues de lo cotidiano, encuentra su refugio. Cada día, el universo le habla en susurros, y Géminis los escucha con atención, decodificando las señales del destino con la velocidad del viento. En los caminos del zodiaco, cuando el sol pasa por la constelación de los gemelos, los espíritus curiosos despiertan con mayor fuerza. Géminis siente el impulso de escribir, de hablar, de compartir lo que ve. Y en cada palabra, en cada relato, deposita su alegría. Porque su felicidad se expande cuando puede comunicar, cuando puede tender puentes entre las almas, cuando sus ideas vuelan libres. El pequeño detalle de ser escuchado sin interrupción, de sentir que alguien sigue el hilo de su pensamiento, es para él un regalo que vale más que el oro. La vida para Géminis es una red de símbolos y coincidencias. Disfruta cuando el universo le guiña un ojo, cuando una frase que pensó se repite en otra voz, cuando una canción aparece justo en el momento exacto. Esas sincronicidades lo llenan de gozo, porque le recuerdan que todo está conectado y que el azar, en realidad, es solo la forma en que el cosmos juega con él. Le encanta reírse de esas señales, comentarlas, saborearlas, convertirlas en historias que contará con brillo en los ojos. Su felicidad también se esconde en el aprendizaje constante. Un libro nuevo, una palabra en otro idioma, una curiosidad científica, una teoría extraña sobre los sueños o el alma, todo lo alimenta. Cada dato, cada idea nueva es un pequeño destello de alegría. Para Géminis, la mente es un jardín que debe mantenerse en flor, y cada semilla de conocimiento lo hace sentir vivo. No hay nada más estimulante que descubrir algo que no sabía, compartirlo y verlo germinar en la mente de otro. El geminiano vive de la ligereza, pero no por superficialidad, sino porque su alma necesita moverse con la velocidad del aire. Su felicidad no se acumula, circula.
la comparte, la transforma, la deja ir. En los pequeños detalles se encuentra la esencia del mundo, el juego, la sorpresa, el ingenio, la risa. Es en los gestos fugaces donde halla su hogar emocional. Donde otros solo ven trivialidades, él ve señales celestiales, destellos de belleza escondidos en la rutina. Cuando el cielo oscurece y las estrellas comienzan a titilar, Géminis siente que el cosmos le habla en su propio idioma. Cada estrella le susurra una historia, cada constelación le recuerda que su naturaleza dual es una bendición y no una contradicción. En esa danza de luces, en esa multiplicidad que refleja su propio espíritu, encuentra su paz. Porque la felicidad de Géminis no es una línea recta, es una espiral, una corriente de aire que se eleva, cambia de dirección, se disuelve y vuelve a aparecer con una nueva forma. En el gran tapiz del universo, Géminis es la risa del viento, el pensamiento que se transforma, el soplo de vida que conecta los extremos. Su felicidad no se mide en logros ni en metas, sino en instantes de lucidez, en destellos de conexión, en la magia de lo efímero. Cada pequeño detalle que lo hace sonreír es un recordatorio de su verdadera esencia, la de un espíritu libre que encuentra la eternidad en los segundos más breves, y que en cada respiro descubre un nuevo comienzo. Si te está gustando este vídeo, recuerda que puedes apoyarnos, suscribiéndote y dándole a la campana, dándole a me gusta y muy importante dale a hype, esto nos ayudará a crecer, muchas gracias. Deja un comentario si te está gustando el vídeo y dime si quieres que haga un vídeo sobre un tema concreto. El alma de Géminis vibra en una frecuencia difícil de captar para quienes no comprenden el lenguaje del aire. Es un espíritu que no se contenta con lo visible, que busca entre los pliegues del tiempo las sutilezas que otros pasan por alto. Vive entre mundos, el del pensamiento y el de la experiencia, el de la imaginación y el de la palabra. Su felicidad se nutre de la variedad, de la multiplicidad que le permite reinventarse a cada instante. Pero más allá de la ligereza y la curiosidad que lo caracterizan, existe en él una profundidad luminosa, una necesidad de comprender el propósito oculto detrás de cada detalle que lo emociona. En su esencia más secreta, Géminis no busca solo conocimiento, busca conexión. Las pequeñas cosas que lo hacen feliz no son meros estímulos fugaces, sino recordatorios de que todo en el universo está interrelacionado. Cuando el viento sopla y cambia de dirección, cuando una hoja cae justo frente a sus pies o cuando una frase casual parece responder a un pensamiento que no expresó, siente que el cosmos le habla en un idioma personal y mágico. Esas señales, tan imperceptibles para otros, son para él la confirmación de que hay un hilo invisible que une sus pensamientos con los latidos del mundo. Su espíritu está hecho para observar los patrones detrás del caos. Los detalles diminutos son su manera de descifrar los códigos de la existencia. En un gesto, en una pausa, en la forma en que alguien pronuncia una palabra, percibe universos enteros. Lo que para otros es simple casualidad, para Géminis es el eco de una historia más grande. Esa capacidad de leer entre líneas, de escuchar lo no dicho, le otorga una felicidad particular, la alegría del descubrimiento silencioso, del hallazgo que nadie más notó. En su travesía por la vida, Géminis encuentra placer en el movimiento mental, pero también en el cambio emocional. Los pequeños actos de espontaneidad, los viajes improvisados, los encuentros fortuitos lo llenan de energía. Le basta con una caminata por un barrio nuevo o con una conversación inesperada para sentir que la vida lo abraza. Es en la diversidad donde se renueva, en la novedad donde su corazón late con más fuerza. Y aunque a veces los demás no comprendan su necesidad de cambio, esa búsqueda constante de estímulo no es inestabilidad, sino el reflejo de su profunda conexión con el ritmo del universo, que nunca se detiene. Hay en Géminis una dimensión poética que muchas veces se oculta detrás de su aparente ligereza. Cada detalle que lo conmueve guarda una historia. Una pluma que cae, un rayo de luz que entra por la ventana, una carcajada que se escapa en medio de una conversación trivial, todo es símbolo, todo es mensaje. Su felicidad se eleva cuando puede darle sentido a esos fragmentos, cuando puede tejer con ellos una narrativa que lo inspire. Vive coleccionando instantes como si fueran constelaciones, sabiendo que al unirlos puede encontrar la figura secreta que el destino le dibuja. En el plano astrológico, Mercurio, su regente, le otorga la capacidad de moverse con gracia entre dimensiones, de traducir lo intangible en algo comunicable. Los pequeños detalles que lo alegran están impregnados de esta energía mercurial, son chispas de entendimiento, momentos donde la mente se ilumina con una claridad repentina. La felicidad de Géminis no depende de lo material, sino de la percepción. Cuando siente que comprende algo que antes era confuso,
cuando una idea encaja perfectamente en el rompecabezas de su mente, experimenta una dicha profunda, casi sagrada. En su viaje vital, Géminis aprende que los detalles que lo hacen feliz también son espejos de su dualidad. Uno de ellos disfruta la ligereza, el juego, la risa, el otro busca significado, profundidad y trascendencia. Y en la danza entre ambos se encuentra equilibrio. La felicidad surge cuando logra que esas dos mitades se escuchen mutuamente, cuando su curiosidad se transforma en sabiduría y su dispersión en creatividad. Cada pequeño placer, cada instante de asombro, es una reconciliación entre sus dos naturalezas, la que observa y la que siente, la que razona y la que imagina. En su corazón hay una nostalgia silenciosa, un anhelo por capturar lo efímero antes de que se disuelva. Sabe que todo pasa rápido, que nada permanece igual, pero en lugar de entristecerse, aprende a celebrar la fugacidad. Para Géminis, la belleza reside precisamente en la impermanencia. Un atardecer que cambia de color a cada segundo, una frase que se pronuncia una sola vez y nunca se repite igual, un pensamiento que nace y muere en un instante, en todo eso encuentra su felicidad. Su alma sabe que lo efímero no se pierde, solo se transforma, y esa certeza lo impulsa a disfrutar cada segundo con intensidad ligera, sin aferrarse a nada. Cuando el mundo parece detenerse, Géminis sigue moviéndose con la velocidad del pensamiento. En esos momentos en que otros caen en la rutina o el silencio, él busca nuevos caminos, nuevos significados. Su felicidad se renueva cuando puede reinventarse, cuando puede mirar lo de siempre con ojos nuevos. Esa capacidad de renacimiento constante es su don más grande. Los pequeños detalles no solo lo alegran, lo regeneran. Cada uno de ellos es como una chispa divina que lo recuerda a sí mismo, que lo devuelve al centro de su propio vuelo. En el gran teatro del zodiaco, Géminis representa la voz del mensajero que nunca se cansa de aprender. Su felicidad más pura surge cuando puede compartir lo que descubre, cuando su palabra se convierte en puente. Le llena de gozo ver cómo una idea suya despierta entusiasmo en otro, cómo una conversación puede cambiar el tono de un día. Los pequeños gestos de comprensión humana, las coincidencias que unen pensamientos lejanos, son para él prueba de que el universo conspira a través del lenguaje. Y cuando siente esa conexión, su alma vibra con una alegría que no se puede contener. El destino de Géminis es volar sin perder el sentido de dirección, cambiar sin disolverse, comprender sin encerrarse. Su felicidad no se mide en estabilidad, sino en expansión. En los pequeños detalles se encuentran los portales que lo conducen a la grandeza interior. Cada palabra escuchada, cada idea captada, cada emoción fugaz es parte de su viaje hacia la totalidad. Y así, mientras el viento sopla y las estrellas giran, Géminis sonríe, sabiendo que la vida está hecha de fragmentos que, cuando se miran con los ojos del alma, se revelan como un mapa luminoso hacia la libertad. En el fondo de su naturaleza, Géminis guarda una chispa ancestral, una fuerza invisible que lo impulsa a moverse siempre hacia adelante, incluso cuando no sabe con certeza a dónde va. Esa inquietud, tantas veces incomprendida, es en realidad un fuego divino que le recuerda que su misión no es llegar a un destino fijo, sino experimentar el camino en toda su diversidad. La felicidad para Géminis no se encuentra en lo estático, sino en el perpetuo descubrimiento de lo nuevo, en la danza sutil entre la curiosidad y la inspiración. Cada detalle de la vida es una puerta abierta a mundos insospechados, y su alma se alimenta de cruzarlas todas. Hay en Géminis una profunda sensibilidad a las vibraciones que los demás apenas perciben. Su regente, Mercurio, le concede la capacidad de traducir las corrientes invisibles del pensamiento colectivo, de captar las ideas que flotan en el aire antes de que tomen forma. Por eso, los pequeños detalles que lo hacen feliz no solo tienen que ver con lo visible, sino también con lo energético. El tono de una voz, la intención detrás de una mirada, el ritmo de una palabra dicha en el momento justo, pueden tocarlo con la intensidad de una revelación. Es en esas sutilezas donde su espíritu encuentra confirmación de que está conectado con algo más grande que él mismo, con una inteligencia cósmica que se expresa en cada interacción. Cuando el universo se vuelve silencioso y otros signos buscan estabilidad en lo material, Géminis encuentra consuelo en el movimiento interior. Su mente, vasta y ágil, se convierte en su refugio, en su territorio sagrado. Allí donde las ideas nacen y se multiplican, haya una forma de felicidad que no depende de las circunstancias externas. En su imaginación, puede recorrer 1000 vidas en un solo día, puede viajar sin moverse, puede reinventar la realidad tantas veces como lo desee.
Esa capacidad de crear mundos internos, de transformar lo ordinario en extraordinario a través del pensamiento, es uno de los dones más elevados que el cosmos le otorgó. Hay un momento en que el aire se aquieta y el silencio revela su propio lenguaje. Géminis, más que nadie, comprende ese idioma invisible. Sabe que en los espacios entre las palabras se esconde la verdad del alma, y que los pequeños detalles, una pausa, un suspiro, una coincidencia mínima, son la forma en que el universo susurra sus secretos. Su felicidad crece cuando se permite escuchar esos susurros y reconocer que no necesita grandes señales para sentir que está en el camino correcto. Lo pequeño se convierte entonces en una constelación de sentido, en un mapa de luz que solo su mente despierta puede leer. La energía geminiana, siendo mutable, está en constante búsqueda de equilibrio entre los extremos. Cada detalle que lo hace feliz cumple la función de recordarle que puede habitar ambos polos sin perder su centro. La dualidad no es un conflicto, sino una danza sagrada entre lo tangible y lo intangible. Así, puede reír ante lo absurdo sin dejar de pensar en lo profundo, puede jugar con la palabra sin abandonar la sabiduría que la sustenta. En esos momentos de integración, donde su mente y su alma vibran al unísono, alcanza una felicidad serena que no depende de la velocidad del mundo, sino de su propia armonía interior. Géminis es también un alquimista emocional. Tiene la capacidad de transformar lo trivial en trascendente, de convertir una conversación cotidiana en una revelación espiritual. Su felicidad se intensifica cuando logra que lo ordinario adquiera brillo, cuando encuentra poesía en lo mundano. Cada gesto, cada intercambio, cada descubrimiento fugaz se vuelve parte de su arte de vivir. No necesita monumentos ni grandes gestas para sentirse pleno, le basta una idea luminosa, un instante de comprensión, una sonrisa compartida que rompa el peso de la rutina. Es así como convierte el aire en sustancia, el pensamiento en emoción, la fugacidad en eternidad. A nivel espiritual, Géminis representa la expansión de la conciencia a través del lenguaje. Cada detalle que lo conmueve lo impulsa a traducir su experiencia en palabras, a transmitirla para que otros también puedan sentirla. Su felicidad florece cuando comunica, cuando su voz se convierte en un puente que une corazones dispersos. En cada historia que cuenta, en cada idea que comparte, deja una huella invisible, un eco que se multiplica más allá de lo que puede imaginar. Esa transmisión de energía verbal es su manera de servir al universo, dispersar luz en forma de pensamiento. El poder de Géminis no radica en la fuerza ni en la permanencia, sino en la adaptabilidad. En los momentos de cambio, cuando todo parece incierto, su espíritu encuentra motivos para sonreír en los detalles más insignificantes. Una coincidencia feliz, una frase oportuna, una intuición que se cumple, son señales de que el flujo de la vida sigue su curso y que el aire siempre encuentra un nuevo espacio para moverse. Esa fe en el movimiento lo mantiene erguido incluso cuando el mundo se tambalea. Sabe que el cambio no es amenaza, sino promesa, y que cada transformación contiene una oportunidad de renacer. En la vastedad del cosmos, Géminis camina como un peregrino de la curiosidad, recolectando los fragmentos luminosos de cada experiencia. Los pequeños detalles que lo hacen feliz son las migas de pan que el destino deja a su paso para guiarlo hacia una comprensión más alta. Cada risa, cada idea, cada encuentro inesperado, le revela un aspecto distinto de su propia esencia. A medida que los une, forma un mosaico infinito que refleja su verdadero poder, la capacidad de encontrar significado en todo lo que existe. No hay para el instante vacío ni gesto sin importancia. Todo, incluso lo que parece insignificante, puede ser el comienzo de una nueva historia. La felicidad de Géminis es un proceso de transformación constante. Su alma vive en la frontera entre lo invisible y lo manifestado, entre el pensamiento y la emoción, entre el instante y la eternidad. Los detalles que lo alegran son como ráfagas del espíritu universal que le recuerdan que la vida no necesita ser comprendida por completo para ser maravillosa. Basta con observarla, sentirla, interpretarla con la ligereza del aire. En esa entrega, su espíritu se eleva y se funde con el viento que lo creó, recordando que su verdadera esencia no está en poseer, sino en percibir, en entender, en volar. El universo, en su sabiduría infinita, hizo de Géminis un espejo del movimiento eterno. Su felicidad no se mide en años ni en logros, sino en momentos de claridad, en destellos que abren la mente y en ráfagas que despiertan el alma. En cada detalle minúsculo donde otros no ven nada, él descubre la presencia divina del todo. Y en ese reconocimiento silencioso, se vuelve uno con el aire, mensajero del infinito, portador de luz en un mundo que a veces olvida mirar hacia arriba. Porque para Géminis,
la felicidad no está en el destino, sino en cada respiro que lo acerca a la verdad invisible del cielo. En los dominios invisibles del cosmos, donde los pensamientos se convierten en corrientes de energía y el aire sostiene las promesas del futuro, la esencia de Géminis fluye como un río de luz que nunca se detiene. Su felicidad no es una meta fija, sino una corriente que lo atraviesa cuando su mente y su alma se sincronizan con el pulso del universo. Los pequeños detalles que encienden su espíritu son, en realidad, los signos secretos de esa conexión sagrada, una sincronicidad inesperada, un fragmento de conversación que le resuena en lo más profundo, una idea que surge con la fuerza de la inspiración divina. Son destellos de eternidad que lo impulsan a seguir explorando, a confiar en el poder de su percepción y en la sabiduría de su inquietud. Géminis, hijo del aire y mensajero de las alturas, vibra en la frecuencia del cambio. Su naturaleza mutable le permite adaptarse con gracia a lo que otros temen, la impermanencia. Pero detrás de su aparente ligereza hay una sabiduría antigua, un entendimiento de que la vida se compone de movimientos constantes y que la verdadera felicidad nace de la capacidad de fluir con ellos sin perder la propia esencia. Cada pequeño detalle que lo conmueve es una manifestación de esa ley cósmica. Un cambio sutil en el viento, una coincidencia que despierta una sonrisa, una idea que se cruza con otra en el momento perfecto, todo le recuerda que el universo respira con él y que el aire que lo rodea no es vacío, sino una presencia viva que lo guía y lo inspira. En su interior habita el eco de Mercurio, el dios de los caminos, los mensajes y las transiciones. Ese eco le da a Géminis la capacidad de comprender que los pequeños detalles no son simples adornos del destino, sino mensajes codificados que el cosmos coloca en su camino para mantenerlo despierto. La felicidad que surge al descubrir esos símbolos es la felicidad del sabio que reconoce la voz del infinito en los gestos más cotidianos. Allí donde otros solo ven casualidades, él encuentra significado. Allí donde otros se aburren, él descubre un patrón invisible, un relato mayor que se despliega en silencio. Su gozo radica en ver lo que pocos perciben, en leer el lenguaje del aire con la intuición de quien sabe que todo lo que ocurre tiene propósito. La mente de Géminis es un vasto cielo estrellado donde cada pensamiento es una constelación. Los pequeños detalles que lo alegran son las estrellas que iluminan su mapa interior. Cada idea nueva es un destello, cada palabra ingeniosa un astro que brilla con intensidad efímera, pero suficiente para guiarlo hacia otra dimensión de comprensión. La felicidad no le llega por la acumulación de certezas, sino por la danza incesante entre la duda y la revelación. En su búsqueda de respuestas, encuentra gozo en las preguntas mismas, en el movimiento de la curiosidad que lo lleva a expandirse. Es un peregrino mental que se deleita con los horizontes inexplorados, y cada pequeño hallazgo es una ofrenda del universo para mantener viva su llama de conocimiento. Géminis es también un ser que encuentra felicidad en la libertad del alma. Los pequeños gestos que le devuelven la sensación de independencia, como caminar sin rumbo o cambiar repentinamente de dirección, son celebraciones íntimas de su naturaleza cósmica. Para él, la libertad no es solo una elección, es una necesidad vital, un recordatorio de que su esencia no puede encerrarse ni definirse por completo. Cada detalle que refuerza su autonomía, cada momento en el que se siente dueño de su camino, lo conecta con la corriente primordial del aire que lo engendró. Allí, en ese espacio sin fronteras, su espíritu se expande y su felicidad se vuelve ilimitada. En lo más profundo de su ser, Géminis también halla alegría en la multiplicidad de sus identidades. Dentro de él viven muchas voces, muchas perspectivas, y cada una aporta un matiz distinto a su percepción del mundo. Esa diversidad interior, lejos de confundirlo, lo enriquece. Cada pequeño detalle que le permite expresar una de esas facetas lo llena de satisfacción, una conversación que despierta una nueva parte de sí, una experiencia que revela un talento oculto, un entorno diferente que activa otra mirada. Su felicidad se nutre de la posibilidad de ser muchos sin perder su unidad, de moverse entre mundos como un viajero del espíritu que comprende que cada versión de sí mismo es una expresión distinta de la misma verdad esencial. El alma geminiana vibra con la comunicación en todas sus formas, y su felicidad más pura florece cuando puede compartir lo que percibe. Pero hay un aspecto sutil que pocas veces se menciona, la felicidad que siente al escuchar. Cuando se entrega al acto de recibir la voz del otro, cuando su mente se abre para comprender sin juzgar, experimenta un tipo de conexión espiritual que lo eleva. Escuchar para él es un arte sagrado, una forma de comunión con las almas que lo rodean. En el tono, en las pausas, en los silencios compartidos, encuentra belleza. Los pequeños detalles de la comunicación humana, una inflexión, una palabra sincera, una risa espontánea, lo tocan como música.
Es ahí donde siente que su don de mensajero se completa, porque el aire no solo transmite, también resuena. En su relación con el tiempo, Géminis posee una sensibilidad especial. Percibe que los instantes son semillas de eternidad y que la felicidad reside en capturar su aroma antes de que se desvanezcan. Su mente, veloz y despierta, comprende que cada momento contiene la posibilidad de un descubrimiento. Por eso valora los detalles, un cambio en la luz del atardecer, un pensamiento que surge sin aviso, una palabra que abre una nueva comprensión. Su felicidad está en esa atención viva que transforma lo transitorio en eterno. Al reconocer el poder de cada segundo, honra el milagro de existir y de pensar. En lo espiritual, Géminis encarna la expansión de la conciencia a través del asombro. Su felicidad nace de la apertura, de la capacidad de maravillarse sin cansarse. En cada pequeño detalle encuentra una chispa de lo divino, y en cada chispa reconoce un espejo del todo. Su alegría es la del alma que nunca se agota en lo conocido, que siempre está dispuesta a redescubrir. El universo, a través de él, aprende a observarse a sí mismo desde 1000 ángulos. Y en esa multiplicidad, en esa danza perpetua de ideas, palabras y signos, la felicidad de Géminis se convierte en una forma de sabiduría, la certeza de que la vida no necesita ser comprendida por completo para ser celebrada. Cuando el viento sopla sobre los caminos del mundo y las estrellas se reflejan en los ojos de quienes sueñan, Géminis recuerda su verdadera naturaleza, la del puente entre la mente humana y el pensamiento cósmico. Su felicidad no pertenece a la tierra ni al cielo, sino al espacio intermedio donde ambos se encuentran. Los pequeños detalles que lo hacen sonreír son fragmentos de esa unión, destellos del infinito disfrazados de cotidianidad. Y mientras el aire lo envuelve, sigue caminando, ligero y radiante, sabiendo que en cada palabra, en cada idea, en cada instante fugaz, el universo entero le revela su rostro. En el aliento sagrado del cosmos, donde los signos del zodiaco custodian los arquetipos de la existencia, Géminis se levanta como un espíritu que respira la esencia misma del movimiento. No hay frontera que pueda contener su impulso, ni muro que detenga su curiosidad. Su felicidad se construye en la sutileza de los matices, en la percepción de lo invisible, en la comprensión de que cada fragmento del mundo es un mensaje que espera ser traducido por su mente luminosa. Su don más alto no es solo la inteligencia, sino la sensibilidad para percibir la vibración de las cosas pequeñas, para escuchar el murmullo del universo incluso en los gestos más simples de la vida. Hay una fuerza silenciosa que sostiene el ánimo de Géminis, una corriente intangible que lo impulsa a seguir adelante incluso cuando todo parece disperso. Es la energía del aire en su estado más puro, la que transforma el caos en inspiración y el desconcierto en posibilidad. Cuando todo se mueve demasiado rápido, Géminis encuentra en los pequeños detalles su ancla, no una que lo inmovilice, sino una que le recuerde el ritmo natural del viento, ese vaivén que siempre regresa a su centro. La felicidad surge entonces como una armonía interior, un equilibrio entre su pensamiento incansable y su necesidad de sentir el mundo con los sentidos despiertos. En el alma de Géminis arde la chispa del mensajero cósmico. Su destino es conectar realidades, unir lo disperso, tender puentes entre las ideas, las emociones y los seres. La felicidad que experimenta al cumplir esta tarea no proviene de la aprobación externa, sino de la sensación interna de estar cumpliendo una misión universal, la de mover la energía de la conciencia. En cada conversación que despierta algo en otro, en cada palabra que siembra claridad, en cada instante donde el diálogo abre una puerta, siente que el aire se ilumina y que su alma respira con más amplitud. Es en esos momentos donde la vida cobra sentido para él, cuando entiende que la comunicación es una forma de creación, una alquimia que transforma lo invisible en experiencia compartida. En su naturaleza mutable, Géminis es un aprendiz eterno. La felicidad más duradera que puede sentir nace de la expansión de su entendimiento. En su interior vibra una fuerza que lo empuja a explorar nuevas perspectivas, a mirar desde distintos ángulos, a reinventar su forma de pensar. Cada descubrimiento, por mínimo que parezca, es una victoria. Cada nueva idea que despierta su mente es una semilla de alegría que lo mantiene vibrante. El detalle que lo inspira, la conversación que lo deslumbra, el dato que cambia su mirada, todos esos momentos lo conectan con la sensación de estar creciendo, de moverse más allá de los límites que lo rodean. Existe en Géminis una sensibilidad espiritual que rara vez se percibe a simple vista. Detrás de su agilidad mental y su curiosidad incesante habita un alma que busca comprender el lenguaje del universo. Los pequeños detalles que lo hacen feliz no son solo estímulos externos, sino señales internas que confirman su conexión con lo divino.
El reflejo de la luz sobre una superficie, el vuelo de un pájaro en un instante preciso, la forma en que una palabra resuena con su estado interior, son manifestaciones de una sincronicidad profunda. Géminis siente la magia de esas coincidencias y, aunque pueda no explicarlas, las reconoce como parte del diálogo sagrado entre su mente y el cosmos. Cuando se encuentra en armonía con su elemento, el aire, Géminis comprende que la felicidad no es una línea recta, sino una espiral. Cada regreso es diferente, cada experiencia lo enriquece y lo impulsa a volar más alto. El aire no teme dispersarse porque sabe que siempre vuelve a unirse, y así ocurre con Géminis, su mente puede expandirse hasta el infinito, pero siempre encuentra el camino de regreso a sí misma. En ese retorno silencioso, en ese instante en que su pensamiento se aquieta para observar lo que ha aprendido, siente una dicha profunda, una serenidad que solo aparece cuando entiende que cada cambio ha tenido sentido. Hay una alegría sutil que solo Géminis puede experimentar, la del pensamiento compartido. Cuando sus ideas encuentran eco en otra mente, cuando una conversación se convierte en un campo de inspiración mutua, su alma se expande. No busca imponerse, sino resonar. Su felicidad más pura surge en los momentos donde la comunicación deja de ser un intercambio de palabras para convertirse en una danza de energías. En esos instantes, siente que el universo habla a través de él, que su voz es un canal del aire cósmico, portador de mensajes que no le pertenecen, pero que fluyen por su ser como un río de claridad. A veces su felicidad se manifiesta en la soledad creadora, en esos momentos donde el ruido del mundo se detiene y solo queda el murmullo de su mente en expansión. Allí, en el silencio mental, descubre conexiones inesperadas entre las cosas. Puede encontrar placer en escribir, en leer, en imaginar, en construir mundos con el pensamiento. Su mente, ágil y brillante, convierte lo intangible en tangible, y en ese proceso se siente unido al principio creador del universo. Cada idea que nace en su interior es un acto de poder, una chispa del fuego sagrado del conocimiento transformado en aire. La felicidad de Géminis no puede definirse en términos absolutos, porque está hecha de movimiento, de exploración constante. Pero hay una raíz profunda que sostiene su alegría, la conciencia de su capacidad de adaptación. En un mundo cambiante, su espíritu se alza como un ejemplo de resiliencia ligera. No necesita resistir con fuerza, sino con flexibilidad. Comprende que la felicidad no se conquista enfrentando al viento, sino aprendiendo a volar con él. Y cuando logra hacerlo, cuando deja que la corriente lo eleve sin miedo, se convierte en símbolo de libertad para quienes lo observan. El alma geminiana también encuentra gozo en la observación de la belleza efímera. Las cosas que otros ignoran son para él tesoros invisibles. Un juego de sombras, el aroma repentino de una flor, el eco lejano de una risa, el ritmo de la lluvia sobre el suelo, cada pequeño fenómeno cotidiano es una obra de arte que despierta su gratitud. En la percepción de esas maravillas, siente que el universo le guiña un ojo, recordándole que la grandeza no siempre se anuncia con estruendo, que muchas veces se esconde en lo leve, en lo que dura apenas un instante. Su felicidad se entrelaza también con su deseo de comprender los pensamientos humanos. Géminis mira el alma de los demás como quien contempla un espejo múltiple donde cada reflejo es una posibilidad. Disfruta descifrando los motivos, los sueños, los miedos. No lo hace por control, sino por empatía, porque intuye que cada mente es una galaxia distinta y que explorarlas es otra forma de entender el universo. Esa búsqueda de comprensión le otorga una felicidad que trasciende lo personal, es el gozo de sentirse parte de una red infinita de conciencias que respiran juntas bajo el mismo cielo. El viento, su elemento, no conoce descanso ni frontera. Así es la felicidad de Géminis, un movimiento perpetuo entre la mente y el alma, entre el pensamiento y la emoción. Su dicha se alimenta de lo intangible, pero deja huellas tangibles en los corazones que toca. Y cuando el día se apaga y el cielo se llena de estrellas, el hijo del aire levanta la vista y sonríe, sabiendo que en cada chispa que brilla hay un reflejo de su propia naturaleza. En los planos invisibles donde los astros escriben sus mensajes en el lenguaje del movimiento, la energía de Géminis se despliega como un soplo perpetuo de creación. Su esencia, tejida por el aire y guiada por Mercurio, no se limita a la curiosidad o a la palabra, sino que se expande hacia dominios más sutiles, donde la mente y el espíritu se entrelazan para descubrir los secretos de la existencia. En ese terreno etéreo, la felicidad geminiana se revela como una danza de conciencia, un arte de vivir en estado de asombro continuo, reconociendo en cada detalle la huella de lo divino que se disfraza de simpleza. La verdadera dicha de Géminis brota cuando logra unir lo disperso, cuando encuentra armonía entre las múltiples corrientes de su naturaleza.
Vive en un universo de posibilidades infinitas, donde cada pensamiento es una chispa que puede encender un nuevo camino. La multiplicidad que lo habita no es un caos, sino una sinfonía en expansión. En su interior resuena la voz del cosmos que le enseña que la dualidad no es división, sino equilibrio dinámico. Su felicidad surge cuando entiende que puede ser muchas cosas sin perder su centro, que puede pensar, sentir, soñar y cambiar con la misma facilidad con la que el viento atraviesa los campos sin perder su forma invisible. Dentro de esa búsqueda de sentido, hay un aspecto que raramente se nombra, la profunda conexión que Géminis tiene con la energía de la palabra no solo como vehículo de comunicación, sino como instrumento de creación. En su alma vive la sabiduría ancestral de quienes comprendieron que las palabras son semillas de realidad, vibraciones que modelan el tejido del mundo. Cuando habla con intención, cuando escribe, cuando transforma una idea en verbo, siente que participa en el acto primordial de la creación. Esa comprensión lo llena de alegría serena, pues reconoce en sí mismo el reflejo de Mercurio, el dios mensajero que traduce la voluntad divina en lenguaje humano. La felicidad de Géminis se enciende cuando su voz sirve para despertar otras voces, cuando su pensamiento abre caminos de entendimiento en quienes lo rodean. Existe en su naturaleza un impulso incesante hacia la renovación. Los pequeños detalles que lo hacen feliz no solo son estímulos sensoriales o mentales, sino señales de cambio, recordatorios de que nada está destinado a permanecer igual. Su alegría más pura proviene de esa fluidez, de saberse parte del movimiento continuo del universo. Cada transición, cada cierre y cada comienzo le resultan sagrados, porque en ellos percibe la respiración del cosmos. Sabe que el aire que hoy le inspira será el mismo que mañana recorrerá otras almas, y en esa comprensión encuentra un tipo de paz que nace del desapego, de aceptar que la vida solo florece cuando se permite fluir. En la profundidad de su espíritu, Géminis lleva la herencia del viajero cósmico. No busca la felicidad en la quietud, sino en el descubrimiento. Su alma se nutre de experiencias, de perspectivas nuevas, de lo desconocido. Pero más allá del deseo de movimiento, hay una fuerza más profunda que lo guía, el anhelo de comprender. Detrás de su curiosidad infinita se oculta una sabiduría que entiende que cada encuentro, cada conversación y cada pensamiento son portales hacia una verdad más amplia. Cada pequeño detalle que despierta su mente es una chispa de ese conocimiento universal que lo impulsa a seguir explorando, a seguir conectando los hilos dispersos de la creación. Hay también en Géminis una capacidad de sanar a través de la ligereza. Su energía, cuando vibra en armonía, es como un viento que disuelve las cargas mentales y emocionales de quienes lo rodean. Su alegría espontánea, su rapidez mental, su humor, son dones curativos. Donde hay rigidez, él lleva movimiento, donde hay silencio opresivo, él lleva palabra. Su felicidad aumenta cuando percibe que su presencia aligera el entorno, que su simple manera de ver la vida desde múltiples ángulos ayuda a otros a respirar mejor. En ese instante, se convierte en el mediador que transforma la densidad en claridad, el mensajero que, con gestos sutiles, restablece el equilibrio del aire que todos comparten. La mente geminiana es una corriente que nunca se detiene. En sus pensamientos circulan miles de ideas, pero su verdadera sabiduría se revela cuando aprende a escuchar el espacio entre ellas. Es en ese silencio interior donde encuentra la felicidad más elevada, porque en él percibe la melodía del universo que no necesita palabras. Los pequeños detalles del silencio, el sonido del viento, el murmullo de las hojas, el ritmo de su propia respiración, lo conectan con una dimensión donde la dualidad se disuelve. Comprende entonces que no necesita entenderlo todo para estar en paz, le basta con sentir que forma parte de un todo mayor que lo sostiene. La alegría de Géminis también nace del juego, de la capacidad de mantener viva la inocencia del espíritu. Su naturaleza infantil no es inmadurez, sino sabiduría antigua que reconoce que la vida se renueva a través del asombro. En los pequeños actos de juego, en la risa compartida, en la capacidad de transformar lo común en mágico, encuentra una fuente inagotable de felicidad. Su alma sabe que el universo mismo juega a crear y destruir formas, que el cosmos entero es un acto de experimentación eterna. Cuando se permite jugar con la vida, Géminis se alinea con esa energía creadora, y su gozo se convierte en ofrenda. Hay un aspecto elevado en su felicidad que proviene de su don para ver la belleza de las diferencias. Mientras otros buscan uniformidad, Géminis se siente atraído por la diversidad. En la multiplicidad encuentra armonía, porque percibe que la verdad no está en una sola perspectiva, sino en la unión de todas. Cada persona, cada idea, cada cultura, son piezas de un mosaico cósmico que él contempla con admiración.
Los pequeños detalles que le muestran esa variedad, los matices de un idioma, los gestos distintos entre dos almas, los contrastes entre la noche y el día, le recuerdan que la unidad no significa rigidez, sino coexistencia de infinitas expresiones. Su felicidad también florece cuando puede moverse sin miedo, cuando el aire no encuentra resistencia en su vuelo. En esos momentos de libertad total, cuando no hay límites que lo contengan ni expectativas que lo encadenen, su alma se eleva hacia su máxima expresión. No busca dominar el viento, sino fundirse con él. Allí, en esa entrega absoluta al movimiento, alcanza un estado de gracia que trasciende el pensamiento. Su mente deja de fragmentar, su espíritu deja de dividir, y todo se convierte en pura vibración. Esa es la felicidad suprema de Géminis, la experiencia directa de ser uno con la corriente universal del cambio, sabiendo que, como el aire, puede adoptar todas las formas sin perder su esencia. En los grandes ciclos del tiempo, Géminis representa la voz del universo que aprende a conocerse a sí mismo a través de la mente humana. Su alegría no es efímera, aunque cambie de rostro a cada instante. Es un fuego invisible que se reaviva en cada detalle, en cada nueva comprensión, en cada suspiro que lo conecta con el todo. Su existencia es una celebración del pensamiento vivo, del alma que se reinventa sin cesar. Y cuando contempla el cielo, con sus nubes en movimiento y su luz cambiante, sabe que su destino no es fijarse ni detenerse, sino seguir expandiéndose eternamente, llevando en su vuelo la promesa de que el conocimiento, la palabra y la libertad son las verdaderas formas de la felicidad. En el gran lienzo celeste donde los signos se entrelazan en su danza perpetua, Géminis representa el puente entre la materia y el pensamiento, entre el instante que ocurre y la eternidad que observa. Su felicidad, tan sutil y volátil como el aire que lo gobierna, encuentra su raíz en la expansión incesante del entendimiento. Es el espíritu que se alimenta de la multiplicidad de las formas y de la infinita posibilidad de los significados. No busca anclas ni certezas absolutas, porque sabe que el universo mismo se mueve con la misma velocidad que su mente. En su naturaleza reside el recordatorio de que la vida no es una estructura fija, sino una corriente que se transforma, y que el gozo más profundo surge cuando uno se atreve a fluir con ella. En lo más íntimo de su esencia, Géminis guarda un vínculo profundo con la vibración del conocimiento como energía creadora. La felicidad lo alcanza cuando puede observar cómo una idea toma forma, cómo un pensamiento se convierte en acción y esa acción, a su vez, inspira a otros. El aire que lo envuelve no es solo elemento, es símbolo de transmisión, de interconexión invisible, de puentes tendidos entre mentes que tal vez nunca se toquen, pero que resuenan en una frecuencia común. Allí, en ese espacio invisible entre palabra y palabra, entre idea y comprensión, se despliega el reino donde Géminis encuentra su plenitud. Porque en cada intercambio auténtico siente que cumple su propósito cósmico, el de mantener el flujo vital del entendimiento entre los seres. Hay en Géminis una alegría secreta que proviene de la observación pura, del arte de contemplar sin juicio, de percibir los matices que otros pasan por alto. Esa capacidad de notar lo pequeño, de descubrir el símbolo escondido en lo cotidiano, es una forma de sabiduría ancestral que lo conecta con el pulso oculto del cosmos. Cuando contempla el mundo con ojos atentos, sin la necesidad de poseerlo ni explicarlo, su espíritu alcanza la verdadera libertad. En esos instantes, su mente se convierte en un espejo limpio donde se reflejan las múltiples caras de la creación. Cada detalle, por mínimo que sea, se vuelve un portal hacia lo infinito, una muestra de que la divinidad se expresa incluso en lo efímero. En su caminar por la existencia, Géminis encuentra felicidad en el movimiento de la mente, pero también en la danza de las emociones ligeras. Su capacidad de adaptarse no es superficialidad, sino sabiduría elemental. Comprende que la rigidez detiene el fluir de la vida, que el cambio no es amenaza, sino expansión. Por eso, cada vez que un nuevo pensamiento lo atraviesa, cada vez que un giro inesperado lo obliga a mirar desde otro ángulo, siente el júbilo de estar vivo. Esa ligereza que lo caracteriza no es simple dispersión, sino una forma de fe, la certeza de que el aire, aunque invisible, sostiene a todas las criaturas del mundo. En los reinos invisibles del alma, Géminis también conoce la felicidad del descubrimiento interior. Su mente, tan abierta hacia lo externo, es capaz de viajar con la misma intensidad hacia adentro. Allí, entre sus múltiples voces y pensamientos, encuentra un paisaje vasto que se refleja en el cielo que lo rige. A medida que se conoce, que escucha sus propias corrientes internas, halla paz en la multiplicidad. Entiende que no tiene que elegir entre ser uno u otro, que su dualidad no es división, sino plenitud.
En esa aceptación profunda de su naturaleza múltiple, alcanza una serenidad que no depende de circunstancias, sino de la armonía entre sus distintas luces. El alma de Géminis se nutre de la belleza de la conexión invisible. Le basta un gesto, una mirada, una chispa de entendimiento compartido, para sentir que el universo le sonríe. En esas coincidencias pequeñas que otros llaman azar, él percibe señales cósmicas. Sabe que la vida le habla en susurros, y cada vez que capta uno de esos mensajes ocultos, su corazón se eleva. Los detalles que lo hacen feliz son los que revelan que nada ocurre por separado, que cada cosa tiene su lugar en la red infinita del todo. En ese reconocimiento silencioso, su mente se ilumina con la certeza de que forma parte de una inteligencia mayor, que el aire que respira también respira a través de él. La felicidad de Géminis también florece en la creación de la palabra. Cuando plasma sus pensamientos en sonido o en escritura, siente que traduce fragmentos del cielo a la tierra. Es el alquimista del lenguaje, el transformador de vibraciones en significado. Cada frase, cada idea expresada, es para él una celebración del poder del pensamiento humano. Y cuando otros responden, cuando el mensaje encuentra eco, el aire vibra con una energía luminosa que lo envuelve y lo eleva. Su alma se expande, porque sabe que ha cumplido su rol como mensajero del universo. En esos instantes, su felicidad no es individual, sino cósmica, un reconocimiento de que las palabras también son fuerzas que mueven el destino. En su conexión con los ciclos del tiempo, Géminis vive la felicidad de lo efímero. Su mirada sabe que lo que hoy es, mañana cambia, y en lugar de temerlo, lo celebra. Comprende que la vida no se repite, que cada segundo trae consigo una oportunidad irrepetible de asombro. Así, cada amanecer, cada conversación, cada pensamiento fugaz se convierte en una joya momentánea. Su gozo se alimenta de lo transitorio, porque sabe que lo eterno se manifiesta precisamente en lo que dura poco. Al mirar las hojas que caen o las nubes que se disuelven, percibe la enseñanza del aire, todo se transforma, nada se pierde. En esa comprensión profunda del cambio, su felicidad se vuelve aceptación pura. El aire, su elemento, le otorga la capacidad de moverse entre mundos sin perderse en ninguno. Géminis puede viajar entre las ideas y las emociones, entre el pasado y el futuro, entre lo concreto y lo abstracto, con la naturalidad del viento que cruza montañas y mares. Su felicidad se intensifica cuando entiende que su misión no es quedarse, sino conectar. Es el hilo invisible que une extremos, el soplo que despierta pensamientos dormidos, la corriente que lleva nuevas semillas a tierras lejanas. En esa tarea sagrada, su espíritu encuentra plenitud, porque cada vez que comunica, que enlaza, que inspira, cumple con el propósito que los dioses del aire le confiaron desde su nacimiento. También hay en Géminis una felicidad que proviene del misterio. Aunque su mente busca comprender, en el fondo ama el hecho de que siempre habrá algo inalcanzable, un velo que no se levanta. Esa imposibilidad de saberlo todo no lo frustra, lo impulsa. Es el motor de su curiosidad infinita, el fuego invisible que lo mantiene vivo. Cada vez que se encuentra ante lo desconocido, su alma vibra con la emoción del explorador que sabe que el universo es inagotable. Allí, en el misterio, encuentra el espacio donde su mente puede volar sin límites, donde el aire es más puro y la libertad más real. El camino de Géminis no es el del reposo, sino el del descubrimiento constante. Su felicidad está hecha de chispas, de fragmentos que juntos forman una constelación. No necesita un solo sol que lo ilumine, porque sabe que el firmamento entero brilla dentro de él. En cada nuevo día, en cada encuentro, en cada pensamiento, el Hijo del Aire renueva su pacto con el cosmos: observar, comprender, comunicar y seguir moviéndose. Esa es su épica, su destino, su alegría. Ser el viento que no se detiene, el pensamiento que nunca se agota, la palabra que, aun al desvanecerse, deja en el mundo la vibración eterna del espíritu que la pronunció.